Fáilte leis gatainna is mis Mailí agus I nuacht amach chun leannacht a rá an mó survival. I nuacht amach chun beidir cúpla rudí rinne má an cinál rinne má picóids. Bhí má I duna píosa beag míonál agus an sin bhí for má cúpla bloc cloch agus sin támad chun duine agus tá se seo agus rudí tá má chun cloch a dhéanamh agus tá má chun picóid cloch a dhéanamh freisin agus go isteach an seo agus tá mud picóid cloch agus cloibh cloch dheach mud réilena cín go duna agus blá mar cloibh tá sé sin iontach níos tá tuile agus níos mó cloibh agus rudí dhéanamh mu a fáil ré agus beidir bhfuil ruúd man na sinní ina Duna má dheacha má maicin má bó áit géint duna má sin dheacha má maicin má bó in áit duna má nó cinál leggings duna má na brístí maicin má bó in áit duna má na brístí so tá man chun gur isteach an seo áit má agus chun a seo áil tá chun fáil cóil agus tá chun coineáil fáil tá chun bheit cinál I brise blochaní agus feiceáil mu an an beidir bísa áir nó rudí cíns mar sin a áil agus tá chun feiceáil óil man an éon íran nó rudí cíns a áil mar sin ach dheachamid an cóil dús Let's cúpla cóil Tuile hús an seo bloc amháin. Tá má chun cúpla píosa gúla áil le tuirse aine agus má churann me sé rud cíns beidir má churann má íarn sa furnace agus an sin dheacha má gúil so má churann má steach sa furnace tá sa an furnace cinál I dó lava Siad rud a cíns a bhfuil mu an nan fáil bás agus chamat bheith an cuairmach má mu a gáil timppla sin ach ní me sé gur gáil timppla mar éach má bás ála agus ní me gur fáil bás. Go mu síos an seach duna muid cúpla tuirse dús muid a sin agus in sin chur muid an seo for má ní má ag iascarácht spur má cúpla iasc Minis duna muid tuirse agus cinna bhfuil tuirse tá se an seo ach for má cóil no for má tuirse Tá má cúpla ceanna áil ní mar má ceanna amháin níos for má cúpla ceann mu chun gáil síos bailach se bhfuil éon rud se nó go má for má íarn tá rudí cíns sprálam sa íarn maiall tá íarn go má tá tú ná cloibh íarn aine tú ná go leor rudí in amachchas íarn rudí go leor rudí agus chamas gail sús an seo ríis mar ní mu an an galéon atí san sin Deir má luma seo níos am go fágil má gúsat picóid leis rinne se sin Níl an bailach eile le gáil ach síos an bailach sin beidir má úsad an má a seo agus an cuairmach
gáil trás ná. Bhís má seo. Cuma bh an cuairmach timpeall an seo. Fuair má tuile íon agus tá machchan áil. Maicach me sé íon toig go má ar aon os. Daicach me sé aon rud toigach má. Tuile, tá tuile an. Tá tuile. Tá go leor íon seo. Tá tuile an. Bris. Sé má súsan seo mar bhfíseán is go chum. Nis. Fuair man íar nulog, tá mar seáil. Íar de seo. Ja. Tá má cín sa gur man íar nulog. Tuile íon. Íar. Tá toig gáil an íar an seo mar tá mis gur stifaí an leis an íon. Íar an gachat. Se éasca le fáil. Íon. Tá se go má, tá se bug nach go má le dímún, ach ní an ggóil se go má le dímún. Fuair mad tuile gúil an sin, ach ní heasta an gúil inis, cap an gúil a cháin gúil. Tá hí san seo. Go blur timpeall an seo. Se dacu le feiceáil chu mar síos tuairse eile. Agus maíochan má cáilte sin fágháil má gur na tuairsí síos, mar leanan má na tuairsí le go amach. Sin na ná bhfuil an Íran, cá má fáil an íran. Dáfa. Bhí sin an ghar. Tá má chunas mar sin unas nach mai má ná go le nach leis an íran sin go mar rud is síos. Tuile íran se gachat. Cé sé sin? Cé se? Fuair má cinál na seán ridí seo níos an cin antarb. Ridí cíns mar sin. Níos an. Se an spooky. Ní mod an seo le bh breanú ar sin tá mod an seo le bh breanú ar íon agus ridí mar sin. Na cinál óra agus ridí. Agus tá gur na ridí sin a áil. Agus an sin tá gur a ridí an amachas na ridí. Agus sin na ridí a tá a fáil na ridí ná na ridí. Tá má gail timpeall le cearcail. Seo an nátarama. Tuile íon féir. Tá féir hí san seo. Ní se sin. Cé méid íon atá inis. Ní sam. Cé méid úr dúirt má íon. Íon. Tá 55 píosa íon am. Sin go leor. Is cumala tá mise I rá go bin go leor. Is cumala má dúirt aon duine eile. Ceapan mise go bin go leor íon. Tá mise fáil thir seach. Tá mise gur gáil sús go dtínteach agus inis tá má chun fáil an íon le go bhfuirma agus tá má chun an íon sin le lug a chur sa fearnas agus sin tá má chun. Tá má chun fáil na báirí agus a sin tá má chun. Agus an sin tá má chun duna ridí agus béidir mai ridí cíns an. Ok, cá má just rá. Tá má sa mála tá má go teach agus inis tá má chun an íon
sin nuair dé nach tá chun ían na rá mar Tá mar rá ían inimecha agus tá an ían is de sfrinnis gur mud an gúil isteach agus in níis seach an den na barí bar amháin dinta níis sin bar amháin is sama san fannach go dtí go mbeidh na barí le gré sama san brenn cadíanas man an Uítach má ridíú sa sinnéana nuítach má Clive nuíana Clive an zas shiny Eitach má in rid atá mai go réil mar má íar natá Random simple piece of cutscene Beidir goil man an cutá mar fata Chaman is Good Banna imsa sa tú Tá sé dámsa Gira íosc nó nachhfuil Siren seo hána hain No, bhí se bug na cham. Tá se an Zachar. Tá sam cid an fáib. Níl mo iasc chomá. Tá mo iasc tá se mar níl se rá nús a sin raw beef nuair dicins ní se rá. Fá go mála raw beef nuair tá iasc deas tá rééis an áin ní mála ba ní se fér. Ach tá íarn amsa sin seo agus ní has an gothaim sé mar tá íarn cit a seo? Éitach má dá. Se. Duna má a sin inis. So, rud atá gestin sin, is duna má hata. Tá má chun spáin Steve cydíon in se sin, má tá se sin cinál das agus cinál tá se an das man tá túna an daithní a chur ar na héadaí agus tímod salin seolín. Bag nach hit mo tí san sin. Rud fecum cean amháin hí san sin má chun snáb. Snáb go dtíon ileán eile agus fecum a bow. Sam chun fáil ré leis bow. Chun rá hello leis bow. Bow! Ga bhfuil tú go má. Se réochthain nach chuin. Tá má just fannach leis an íarn ní mar se ré. Okay, it's mas high leis bow. Ach ní an bow gur a high so for mar ré leis. Tá tuile lábhá hí san seo. That's cool. Okay, from my no cactus. Agus támad chun má bhrisin támad an ná dá glasdorcha éon amachchas a seo. Iachamad cúpla cactus mar sin. Scomad síos go dtí an teach.
Támuid ag an sacha níis agus támuid chun an dá éana amach as an cinál cactus. Cáil se. Seo de rud chumas fáil. Cáil an glas darcha. Siar go glas darcha. Cáil an glas darcha. Go leor dahanní. Ní le an glas darcha. Ok. Tá an ír na le gré agus támuid chun rudí cinntií an amachchas an éir. Inis. Duna muid tá misisce ra seo. Tá misisce ra seo. Tá misisce ra seo. Tá misisce ra seo. Yay! Inis. Ní man an claibhíanana. Ach ó rud is sáir ná forma éidirnú. Oh yeah. Inis tá mis shiny. Shiny, whiny. Mis forma glór írin agus se de rud a bhfuir meile an írin. Tásúlam go bhain sib tanna bheas an bhfíseán seo. Ba an trí las Máile. Tir like agus fog teachtareacht híos. Slán!